Дмитрий Федорович Аммосов 1920 сыллаахха Уус Алдан оройуонун иккис курбуһаҕар төрөөбүтэ. Аҕа дойду сэриитигэр бастакы хомуурга киирэн, Мүрү Һэлиэнэтиттэн от ыйыгар 37 буолан аттаммыттара. Бу барбыттартан үс киһи төннүбүтэ. Дмитрий Федорович икки ый Бийск куоракка байыаннай үөрэҕи ааспыта. Кини Хотугулуу-Арҕааҥҥы фроҥҥа биэһин төрдүс нүөмэрдээх дивизия 42 бригадатын, 272 полкатын, 183 стрелковай батальонун иккис ротатыгар сулууспалаабыта. Минометнай расчеты биэрээччинэн, ытааччынан сылдьыбыта. Дойду тэбэр сүрэҕин анныгар Москва анныгар Демянскай котелга Великие Луки Рамшевский коридор кырыктаах кыргыһыыларыгар кыттыбыта. Бу остуоруйаҕа элбэхтик кэпсэммэтэх мөлүйүөнүнэн саллаат өлбүт кырыктаах кыргыһыытыгар икки төгүл ыараханнык бааһырбыта. 1904 сыллаахха иккис группалаах инвалид буолан дойдутугар эргийбитэ. Сэрии бүтүөр диэри Дмитрий Федорович Бороҕоҥҥо байыаннай инструкторынан үлэлээбитэ. Үгүс минометчиктары, пулеметчиктары, снайпердары ииппитэ. Забайкальскай байыаннай уокурук бэлиэтээнинэн Дмитрий Федорович бэйэн снайпер кыргыттары бэлэмнээбитин иһин Бочуотунай грамотанан наҕараадаламмыта. Дмитрий Федорович Кыһыл Сулус Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннэ Ленин орденнарын кавалера. Кини ордук Германияны кыайыы, Москва анныгар кыргыһыы хонугутугар ылбыт бойобуой медалларын туохтаар да үрдүктүк тутара. Кэлин Кыайыы үбүлүөйүн күннэригэр үгүс наҕарааданы ылбыта, онтон саамай чорботон киэн туттара Георгий Жуков знага этэ. Дмитрий Федорович сэрии бүппүтүн кэнниттэн дойдутугар Курбуһахха Сталин аатынан колхозка салайааччынан ананар. Үлэлии-хамныы сылдьар эдэр киһини олохтоох сэбиэт бэрэссэдээтэлинэн норуот талар. Манна кини 15 сыл үлэлээбитэ. Кини үлэлиир сылларыгар Курбуһахтар Саха АССР олохтоох сэбиэттэрин куоталаһыыларыгар икки пятилетка устата бастакы миэстэҕэ тахсыбыттара. Норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Курбуһах нэһилиэгин Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Федорович олоҕун аргыһынаан Пелагея Михайловналыын күн сиригэр 69 сыл бииргэ олорбуттара. Дьиэ кэргэн, таптал, Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу тыыннаах туоһулара кинилэр этилэр. Олорбут олохторун устата тоҕус оҕону төрөтөн, улаатыннаран, үөрэттэрэн, дьон-норуот ортотугар олоххо атаарбыттара. Элбэх сиэн, хос, хос сиэн үөрүүтүн билбит, баарайа олоҕу түстээбит дьоннор буолаллар. Биһиги кинилэр оҕолоро бүгүҥҥү сайдыылаах олоххо дьоммут сырдык ааттарын үйэ-саас тухары чиэстээхтик илдьэ сылдьарга бэлэммит.